Aphrangsi adap keme kardom de ho, kadokave na, onghai de yo. Lasi pini abang nelitum dak Nihang Rongkethe youth kadokave rong isi lo he. Kadokave picnic damji pu koka an. Lasi kadokave sami, yo, puri dibom lo. La onghai sami. Sam he masi non ko ke peji pondelo. Lake mo dak ke chen po. La lo. Yo. Kadokave aphan ho ta. Bang yo, yo, yo. Kadokave aphan ta. Adap kardom. Oh, de, kardom, kardom. Good morning. Oh. Samping ho. Oh, chot, chot, chot. Oh, chot, chot. Mang ke bus bang nanglelo, don marli atum yo. La nelitum pathu aklam lo dak Nihang Rongkethe pathu aklam aphi lo yo. Lapen pu, punu bang ke jo, lang hai rong bom lo, kadokave si rong bom lo yo, si paduk lo, kadokave do na yo. Yo. Oh, dak yo, hormu hai stock adim lo, ladak pensi ako non dak bus arlo thapo lo yo. Yo. Kadokave do na si paduk ai si lo yo. Pini bang ning arong arni apot, ning cheparong picnic. Koka picnic. Lalo. Yo, kedam po ai si lo kadokave yo, ka ingni lap lo yo. Yo, ingni lap lo yo, kadokave kedam po ai si lo yo. Yo. Oh, YouTube along theklongpo pina. Oh, YouTube along theklongpo yo de, kedam po ai si lo yo. Yo. Chisik sedang mong lo sob ready lap lo yo, kangni, ekdom yo. Oh, yo, yo, yo. Oh, paklang lap lo tiko, yo. Yo, lang yo. YouTube along theklongpo de, YouTube along theklongpo. To. Yo. Ekdom ning cheparong ai si lo yo. Oh. Non mang kangsam, kangsam apor mati di. Ingsam vik lapen yo kadokave sami non mang ke chetha bom lo kadokave sami. Non mang ke kedam ke bar po. Kadokave pini bang ke picnic lapu lasi. Nanglitum nanglang bomnon. Rong isi ning cheparong arni. Yo. Kadokave ning arong ai si lo yo. Lagi yo. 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 Rong isi lo kadokave yo. Yo. Sorry, sorry, sorry. Yo, aning cheparong ai si lo yo, kadokave yo. Non mang ke ticket thanpo pulo yo. Along bang nanglelo. La ticket than des ako. Hello? Oh, along an pale thupo pulo yo. To number dong lo. 300. Yo, along bang nanglelo. Non mang ke ticket thanpo pulo. La ticket than esi. Oh, along sami pale longpo. Ticket longle, ticket longle. Lalo. Nanglelo adim mang ke yo, yo. Kesun lok lok lo kadokave. Yo. Vong hai bai suntang lo. Oh, nangle rok pen jo, lang hai pon bom lo yo. Kadokave saman hai sami roi bom lo, hormu hai sami yo. Non la bang theng, theng bang ke jo, gari arlo pen lai lok lo yo, me hai atum si yo. Yo. Non malom adim bang langme vik, lapen non malom so apor pen nanglitum bang theklong bompo. Ke koson ma, lang color sami langme vik, lapen kosonsi kili ma nanglitum bang theklong bompo. Non ke malom so nangle-et pen Arnam aphan ahirjume kachevang aphan pu netum pensi Arnam ahirjume sami hang ponpo. Ladet si ako nelitum sami dak chotun chodang ponpo. Nelitum non pu netum pen lo Arnam ahirjume sang dampo. Ladet si chotun chodang ponpo. Lasi nanglang bom nanglitum ta sami. Yo. A place bang langmepik don marli atum lapen ladak bang ke a place bang ke arlong ai selo. Lang nangkili mate lang la lang alang roi bang hedi langmepik lapen nelitum dak along nangle rok pen ko alanglitum sami dolo kadokave. Lapen ladak non nelitum Arnam aphan sami banta pen pipo lapen dhup sami kai ponpo. Ahirjume chang desi nelitum chotun chodang ponpo. Lalo. Bang arje ke menai bang na yo. Lata Arnam kardom po non. Arnam aphan ahirjume kachevang non po. Yo, ladak lo non nelitum Arnam along ahirjume chang ponpo. Ladet si juipo. Pu arje ke menai bang jui po yo. Sama ning arong arong re pini jui ke. Like, comment pipilo ma. Comment ke lam thiar velo po. Comment ke lapu henlo. Adim pen lang mesen lo. Lalo yo. So excited. Yo. Koson ni pinang iji ke, ning arong arong re. Oh. Oh, korjang angkung yang dolong le tala tini. A place bang mevik lapen lang pasami hedi. Kelang ning samvik. Alang ta lapen kachething hedi. Lang yo. Aklong chechar po lapen poisa le nang ilitum po angtak le lapu paklo sami di. Aklong ke, keklo chechar dun po ran. Netum nangle rok pen jo. Breakfast cholo koson ni, ning arong arong re. Arong di. Yo. Langha don marli atum, lapu-an a place kelang me yo, langha. Koka helo lapen Arlong, ladak ke longle avelo, yar avelo, dak arlong si paplang thip. Neli aroi adung mas dolo, lapen la poisa abang neli jo. La poisa lok chot, laso poisa si ho aklong kejok lo. Lapen koson laso poisa aklong keli ne kotong kedam ne. Lang nang lapen phere ta phere mi ton maltum aklong ma harnukpik. Lapu kelang si chal pot soseme harnuk ar harnukpik lalo. Lasi la poisa keklo koson tong keklo ne labang lang nang ilitum lalo. Oh, don maltum lang ha yo. Koson tong poisa keklo ne ne. Oh, lake, oh, lake, oh. Ako la ekta le pai, le paklo sene. Oh, la pas tong angtak, la pas tong angtak le pai ilitum bar senang de koson ne. Lapen la ek to angtak dolang yo. Oh, ho lake, ho lake, ho lake, ho lake, don maltum, ho lake, ho lake, ho lake, ho lake, ho lake, ho lake, ho lake. Kosonsi ladak kedo kethak ma arnam mangchera ilitum aphan hirjume chohang nai lasi. Lasi non neli sitame dak dolo yo, lang yo. Lang kili la sitame langmepik sitame laso apar lang kapai hedet. Ilitum aphan poisa joklo, kosonsi kedam ma lasi nelitum aphan paklang mono lalo. Non abang ke lang kachinglu abang tanglo, ingsamik yo, kadokave yo. Hey, hey, hey. Yo, welcome to my YouTube channel again. Hello. Hello, guys. Welcome to Koka. Koka. Karbi Anglong. Non ke nelitum sitame dak Koka along so la nanglitum chini thaipo. Lapen non nelitum sitame dak Tilong stop ipu, lasi Tilong stop along nanglitum sitame nanglang non, koson ma, safety aphan lahai abang yo. Yo, mo by chance le pini pina pu sitame asap safety aphan lo, lasi yo. Non ma neli sitame yo, neli aphan sitame nangpangthang lo, lapen neli sitame non abang ke Tilong stop lo. Lasi nanglitum sitame nanglang bomnon, koson son ma, yo. Pu abang ke, nangli abang dak ke, koson lo, KPC klem bomlo, in charge ma, mate koson lo. In charge mane, tum Tilong methang GB dak ke. Oh. Ke, inut along ke, inut phokep phokep si ke ne. Oh. Lapen inut Tilong kethe along abang ke 15 jon jang. Oh. Along ke mang ke. Mang ente damang, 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 kadokave damang yo. Ekdom video kolai pon riplo komarli. Sob da yo.